Good morning, students. So, students, hai no hai ang ni bagi tik sa koklop ni kok buka sawi kana thangai tongo. A koklop ni mung kha Asuk Thwi Tamoni. A koklop no sineng ka Narendra Debbarma. So, students, ang no hai no tai sapiro norok norok koklop no line by line puri bujina chesta klaji. Tai eba mukos to khai man khai sip di. Tai bin kok mang eba sai na hari sijak nai. Tai bin kok thase sapil jang nai amro no kase korean no gotno puri sibaji. Tai mukos to khai sibaji students. Tai tinang no sudu koklop ni kok buka simi sawe kana nai to students no kaham ke khnadi jotano khunjokai abono ang nayo to students naidi eba khnadi o hayongo jora jora o loko bosong kaisa baite kaisa bosong or pati laimani nukjago borok ni theibai thungnai kiri jagya abudi pati mung chini ha Tripura o bo jora kabang no nukjaka borok bai borok naslema pati mung chini hao simi pati ya hayongni jaga kabang no tabuk bo bosong or pati mung jagoi tongo to students tam saka o hayongo jora jora tamo luku bosong ha kaisa tai kaisa bai bosong or pati layo bai bulayo toklayo amhai borok ni theibai thungnani kiriya abote pati mung chini ha Tripura o jora chini ha Tripura o kabang jora no nukjaka te borok bai borok nasilma pati mung su sini hau simi pati ya te sini hayongo jaga jaga no tabu pati mani nukjagoi tongo students to apote ke or pati oi thei krai mani nugoi chini hodani kha kaham borok kha sundroi kobor jao ama hai or pati mung no nugoi ta sini thei krai marong no nugoi chini hodani kha kaham borok ngake kha sundroi kobor jao or pati laimani olo kuplai engnai bai chennai bebak bukhangni no deramung kamamung tongo boro ulpat laimani pore nga ko ulah ngatangnai kuplai engnai baitei chennai bebak bukhangni no deramung tai kamamung tongo kechen bukhangni deramung ngatangnai kamamung bai khak khammani tongmatei kuplai engnai bukhangni bo paimani tongthokma bai baksano kamamani khak khammung tongo tamnai kefen digini borok kefen digini kamamung tangnai kefen digini kesen bukhakni deramung ke kamamung bai khak khammani tongmatino borok kesen ungmani taibong khak khamman tongmatino jara o je kuplai digini ko bak taitam sanai kuplai engnai bukhangni bo paimani tongthokma bai borok ni ji kuplai engmani tongthokma bai tai baksano kamamani kha khammung tongo ge hodani borok kahamrok urpati mani mari hamya no nugui urpati nai rok bai mungsaba halok narangna kunga ge to hodani borok kahamrok tamkha ho urpati nai borok bai borok mungsaba halok narangna kunga ge amahai tabukte jorawo hodawo bai thang hamari simi nainai borok bangma bai hodani kaham hamya wansongle asuk rikha takto jorang ko sini bai thang hamari simi sonar siwo tai sin hodani bagai hini alada khatai asuk aigina hake khatharnai rikha jotono janra basinani lama ba tamnai bai thangni hamari bagai simse nasik siwo chini hodani kheba jora kaisa unga chini hodawo khakosong khakathak borok tongmani no chini hodani tonggurung kahamni borok no tabukni borok bogoi thangbai kha chini hodani tonggurung kahamni borok no tabukni borok bogoi thangbai kha aboni bagoi no tabuk deramung nukhe deramani pher singyaoi sabu dera kha akok siminche singo bini deramani pher hingke bo singna nangliya tamungka hingke sabu dera kha amung siminche singrak siwo tamhingke tabukni dino je sabu deramung derakhe tong kosong borok no deramungo kelayo jese derai bo tong kosong jara kubui bukhatui suja borok tongnai rok no borok jungdalo kelayo baitang hamari simi nainai borok tong kosong borok no tongtharni mungoi thungrungni mungoi bosongni mungoi thungsitra thungo o thungmungo
tong kosong borok no dingjalo kalaibayo pheba tong kosong borok rok kha kosong ungma bai abo tike thungjangma rok no kaham ke sawi manya eba manru jaigya jara tong kosong tongnai borok no besibak thungjago tei borok niji thungjagui tongmano borok abo tike thungjagma rok no borok tangnai bong bukha kaham ni bagui borok tong kosong tongmani bagui borok niji thungjagui tongmani no borok saimanya tai eba saibo manu jagya chini hodani abutui orai porai tongno chini achai song godan rok no kha kwthar tei kha kosong bai hodano swlaiui tong kosong kwchang dodo hoda khaui mannai to students yang ni Asuk Thwi Tamoni okoglop ni kok bukhano sawi khwnarkha bini okoglop ni kok nang poni di tei bini koktaje sapil jangnai tei bini kok bukhano bo tei se bar poni di to student nang bujina chesta khlai tei puri di nang baga pora tongnai tini bagi class asung nang tongnai students tei nang jotono no hambai.